Roztōmili, w piōntek bez gminã Ujōst przejyżdżało Tour de Pologne. Chciołech wōm pokołzać relacyjã z tego, jak peletōn przejechoł bez rynek w Ujeździe. Bez tōż kuknijcie se, jak to wyglōndało.